i wielka niedźwiedzica. Pisanie szczegółowego raportu dla oficera operacyjnego zajęło mi trochę czasu, tak że spóźniłem się na kolację. Jadalnia była prawie pusta. Do stołu usłużyła mi znajoma z widzenia dziewczyna. Nie miałem najmniejszej ochoty na jakieś odgrzewane naleśniki ani na ciastko, które jak kropka nad i zamykało menu. Poprosiłem o herbatę i starałem się wykazać wielkie nią zainteresowanie. Trochę mleka, za mało cukru. Wylała mi się woda na spodek i w ogóle była za gorąca, więc musiałem poczekać. Raz po raz zerkałem na drzwi w nadziei zobaczenia Jean. Jak bomba wpadł na salę Jureczek Zieliński. Roześmiałem się. Wysokie buty, z których wystawały mapy i kolba pistoletu. Długi, prawie pod kolana, spod rozpiętego battle dressu wystający sweter, kolorowy szalik i rozburzona czupryna. Przypominały kowboja z najdzikszego filmu o dzikim zachodzie. Pij tę herbatę, idioto! Ryknął u drzwi. Wody cała lada baru. Jakieś przybłędy ją chleją za frajer. Romcio już na obrotach, a czasu mało, bo bar za chwilę sukinsyny zamkną. I znikł szybciej niż się pokazał. Romek i ja zrobiliśmy dziś nasz pierwszy lot bojowy. Słusznie, należy się z nim napić. No ale z tym zamknięciem baru to lekka przesada. Zamykają go istotnie, ale o godzinie 10:30. Spojrzałem na zegarek. Dochodziła godzina 7. Już chyba nie przyjdzie. Pewnie skończyła służbę o 5 i teraz ma wolne. Ostatecznie mogła... tam, nieważne. Byłem zły. Mości panowie, ten ci to najmężniejszy z mężczyzn. Zacnie sobie dziś poczynał i nie pokpił dnia. Wył Jurek i wlókł mnie ze sobą, przeciskając się do baru. Messerschmitta! Messerschmitta! Krzyczeli koledzy. Barowy, otyły Anglik z powagą postawił na ladzie wysoką szklankę, do której z jeszcze większą powagą zaczął wlewać po kolei whisky, gin, porto, sherry brandy, koniak, brandy, jakieś krople miętowe, trochę piwa i wody sodowej. Kropnąłem to świństwo zwane Messerschmittem, prawie duszkiem. Trudno, taka już tradycja po zestrzeleniu szkopa. Było gwarno i wesoło. Podnieceni rozmawialiśmy o dzisiejszym locie. Gwar stale się wzmagał. Pisarek wyrwał ostro w lewo. W sumie ze 120 szkopów. Tę szóstkę z lewej pamiętasz? Wtedy, co to Gazek ostrzegał. Szkoda Stefana. Co ty, nie wiesz? Był telefon z grupy. Wyłowili go i jeszcze drugiego w dodatku. Lewe działko mi się zacięło. Spadochron mi ktoś podiwanił i leciałem z nieswoim. Czyli to monogram ZM. Hej, ZM. Wyszedłem na chwilę do swojego pokoju po papierosy. Na korytarzu spotkałem Zdziśka, mego współlokatora. Tadek, zaraz po wylądowaniu był do ciebie telefon. Ktoś odebrał w dispersalu, nie pamiętam. Zdaje się, dzwoniła kobieta. Zrobiłem najobojętniejszą minę, na jaką mnie było stać. Okej, dziękuję ci. Napijesz się? Dobra, ale tylko jednego, bo jutro rano jestem na składzie. Na pochybel. Trzask. Tadek, ktoś cię prosi. Było ciepło i przez cienką mgłę przebijało śliczne, bezchmurne niebo pełne gwiazd. Z początku nic nie widziałem. Aha, Reggie. Reginald Dixon był band liderem stacyjnej orkiestry. Skromny, kulturalny i bardzo uprzejmy człowiek. W cywilu był zawodowym pianistą. Później wyspecjalizował się w grze jazzowej na organach i dając koncerty w Tower Ballroom w Blackpoolu, zyskał sobie dużą popularność. Dzięki częstym audycjom w BBC wybił się na czoło angielskich organistów. W Nordholt w RAF był w stopniu kaprala. Przede wszystkim gratuluję. Dziękuję serdecznie. Ale skąd wiesz? Jean mi powiedziała. Poczułem, że robi mi się gorąco. Oh, I see. Pojęcia nie miałem, co odpowiedzieć. Zdecydowałem się. Would you like to have a drink with me? Nie, dziękuję. Chętnie, ale innym razem. Śpieszę się. Muszę jechać do domu.
Ciemno już, a mój wóz ma fatalne światła. Właśnie skończyliśmy próbę w Alexandra Palace. Jean śpiewała. Szkoda, że cię nie było. No i właśnie tego, co on to chciał mówić. A, ona tu czeka. Tu zaraz na rogu, koło wartowni. No to cześć. Tymczasem, good night. Cheerio, Reggie. Good night. Wsadziłem łapy w kieszenie i w ciężkich lotniczych butach ruszyłem wolno w stronę wartowni. Koło Alexandra Palace, przez bramę w drucie kolczastym, skręciliśmy w prawo na lotnisko. Cigarette? Yes, please. Płomyk zapałki oświetlił jej twarz. Wydała mi się ładniejsza niż kiedykolwiek. Minęliśmy Dispersal 308. W betonowych, obsypanych ziemią i przykrytych darniną wnękach stały nasze samoloty. Płaty błyszczały w świetle księżyca. Zaprowadziłem ją do mojej maszyny. ZF. HH. Jak Haberbusch. Być może, ale to nie dowód, że powinieneś tyle pić. Nie odpowiedziałem. Milczeliśmy. Wartownik, mijając nas, zdawkowo zagaił. Piękna noc, jak rzadko. Mgła opada, będzie jutro pogoda. Tak, powinna być. Tylko, że tu w Anglii z tą pogodą to nigdy nic nie wiadomo. Odparłem. Co on mówi? Spytała. Nic, tylko, że będzie jutro pogoda. A ja bym chciała mgłę. Taką gęstą. Dlaczego? Powiedz, dlaczego? Proszę. Staliśmy oparci o kadłub samolotu. Bawiłem się taśmą pokrowca, którym nakryta była kabina. Jeszcze papierosa? Yes, please. Ale tu przecież nie można palić, bo blisko samolotu. Można. Na pewno. Zupełnie bezpiecznie. Podając jej ogień, widziałem, że płacze. Jean, co ci jest? Rany Boga, nie becz. Jeśli cię uraziłem czymś, to bardzo przepraszam, naprawdę. Nie, nic podobnego. Tylko, że wszyscy mówią, że jestem nieszczęśliwa. Popłakała się na dobre. Mgła zupełnie już opadła i słała się falistymi pasami tuż przy ziemi. Gdzieś daleko wyły urywane syreny. Gwiazdy teraz błyszczały jasno na czarnym tle nieba. Jak to nieszczęśliwa? Pechowa. Mówią, że przynoszę ludziom nieszczęście. Sama zaczynam w to wierzyć. Pomyśl. Statkiem Hagenbarth byłam 2 razy w kinie. Otoczyłem ją ramieniem. No to dla mnie będziesz szczęśliwa. Tylko musisz w to wierzyć. Ja wierzę. Patrzyliśmy w górę na roziskrzone niebo. Wysoko w górze skandował pomruk bombowca. Dziesiątki reflektorów krzyżowało się po niebie. Mgły zupełnie już oparły się o ziemię. Głuche huki artylerii przeciwlotniczej stawały się bliższe i wyraźniejsze. Syreny głośno wyły alarm. W górze wycie silników zlewało się z hukiem artylerii. Już setki reflektorów oświetlało niebo. Przeraźliwie głośno zaszczekały działka obrony naszego lotniska tonącego w ciemnościach, a oświetlonego jedynie odblaskiem reflektorów. Nalot potężniał. Tysiące pocisków wybuchało w górze z przejmującym dźwiękiem rozrywanego powietrza. Setki świetlnych smug rysowało niebo. Cóż za wspaniałe widowisko. Powietrze rozedrgane było wybuchami. Od strony Londynu niebo zaczerwieniło się łną. Londyn się pali. Rakiety oświetlające, wyrzucone na spadochronach przez samoloty nieprzyjacielskie, wolno opadały, kapiąc ognistymi kroplami. Ciężkie, głębokie w tonie wybuchy wyraźnie odróżniały się od artylerii. To bomby. Siedzieliśmy na płacie maszyny wpatrzeni w niebo. Metal pokryty był zimną rosą. Dłuższą chwilę nie rozmawialiśmy, wsłuchani w symfonię nocnych walk. Groźna to była noc. Jean, przytulona, w milczeniu wodziła oczami po rozgwieżdżonym niebie. Samoloty oddaliły się i pogasły reflektory. Cała walka skupiła się nad płonącym Londynem. Mówiłem jej o gwiazdach. Widzisz? Te 7. Jakie śliczne. To wielka niedźwiedzica. Fascynuje mnie. Kiedyś czytałem książkę, Piasecki. Ona zawsze wskazywała mu drogę. Ja też ją bardzo lubię.
Gdy byłam jeszcze mała, ją jedną wyróżniałam i zawsze wierzyłam, że przyniesie mi szczęście. Teraz obiecuję. Te 7 naszych gwiazd. Przyniesiemy ci szczęście. Tylko musisz wierzyć, dobrze? Wierzę, Jean. Pocałunkiem chłodnych warg utrwaliła nasze przymierze. Świadkami byli mój Spitfire i Wielka Niedźwiedzica. O 10 pożegnałem się przed wejściem do domu, w którym mieszkała z koleżankami. O 10 wszystkie wawki musiały być w domu. Wróciłem do kasyna. Zdzisiek Horn, siedząc naprzeciwko na łóżku w naszym pokoju, spytał z odcieniem zaniepokojenia w głosie. Co ci jest? Uśmiechnij się. A, nic. Zaręczyłem się z Wielką Niedźwiedzicą. Najgorzej to z tymi pijakami. Mordę maczał w barze caluśki wieczór i macie go. Zaręczył się, no jak Boga kocham, z Wielką Niedźwiedzicą. Buty cisnął w kąt. Położył się, zapalił papierosa i wprawnym ruchem swej owłosionej nogi szarpnął za wiszący na ścianie sznurek, gasząc światło. Kochany chłop ten Zdzisiek. Dobranoc. Dobranoc, stareńki. Przez otwarte okno dochodziły głuche huki z Londynu. Artyleria albo bomby. Nieważne. Nie o nich myślałem, zasypiając tej nocy.